Said Ahmad Ardi Apriansa dari Kapas Sitanggu. Ada segera berjaga empat, sudut merah. Selanjutnya, panggilan terakhir atas nama Muhammad Ridwan bin Saleh, Pagar Musa Pondok, agar segera berjaga empat, sudut merah.